Smocking ang likod. Maganda to pag nasuot. Medium on tag na romper. Code ganda. Basta ang ganda nito. Smocking ang likod. Medium on tag na romper. Ganda. 250 ganda. Medium na romper. Ganda. Sobrang ganda nito pag nasuot. Medium na romper. Ganda. Ang code. Code ganda. Medium na romper. Ganda. Sobrang ganda niya. Ang ganda rin ito, oh. Bebe ang brand. Ang ganda. Ang ganda nito. Ano to? Ano? Dress? Kakaiba siya to sa boho mustard. Small to mid dress. Bebe, 250 bebe. Mahal din to, guys. 3,000 to 4,000 din to. Small to mid dress. Bebe, 250. 4,000 din yung brand na to. Branded yan ng US. Sikat sa US. Bebe, small to mid bebe. You're supposed to stay in Medina. Lactane Medina. Sold sa suot. Sold sa suot. Code na lang natin dito ay Bebe. Stretchable. Ang ganda na to. Promise. Kasi US brand to. Ang ganda na tong dress na to. Tsaka nakakasyala yung print. Bebe ang code. Maganda to sobra. Mara, ay hindi, Jane Lopez Lock. Wala, Lock 50 lang ngayon. Lock Jane Lopez, Lock Jane Lopez. Lock 50 lang. Kaya, unahan lang mag-lock. Cotton On ang brand. Cotton On ang brand. Ang ganda nito, Cotton On ang brand. Branded by Cotton On. Small Medaramper branded 250. Small Medaramper branded 250. Small Medaramper branded 250. Branded. Branded. Next tayo, pa-halter. Small to medium halter, 250. Pa-mine halter. Double lining. Small to med halter, 250 halter. US brand. Uy, ang ganda nito. Pang mga XL na dress, code na lang dito ng uso. Open yung likod, mine uso, XL na dress, uso. Mara, 1313 Mara. Branded. Uso, XL na dress, uso. Ang ganda nito, sana small na lang. Uso, XL, uso. Banana Republic, ang brand na to is worth, magkano may banana? 8,000. Pinagkakaguluhan yan. Laging pinag-aagawan. Banana Republic, med to large, code banana, banana code. Med to large banana, med to large banana. Hazel Gracia, 1313 Hazel Gracia. Code banana, med to large, 4,000 po yung brand na yan. And 8,000 tong brand na to. Pinag-aagawan. To. Minsan may mga nakakita pa ako sa tag na 8,000. May mga brand nyo minsan na halo 8,000 siya, guys. Ang Banana Republic. Mahal yan. Promise. MB Mary Rose. 1313 Lock Mary Rose MB. Old Navy. Smocking likod. Old Navy. Large on tag na dress. Animal large on tag. 250 animal large. 250 animal large. Animal large ang code. Sakto sa large animal. Ay, ganda. Ganda ito. Pang mga small to medium na dress.
Ni stretchy, best fit sa small. Mine pretty small, pretty. Pretty small, pa-mine pretty small, 250, pretty. Edna. 250 Edna animal. Ay, ang ganda ng dress. Angie ang brand. Best fit sa medium. Mine choco medium. 250 choco medium. Choco medium. Mine choco. Jennifer. New minor. Makaka-DP 300 Jennifer. Comment yes if makaka-DP 300 Jennifer. Comment yes if makaka-DP. 250 yellow, small to med yellow sa likod. 250 yellow sa likod, small med yellow sa likod. Choco medium, pa-mine choco medium. Mine choco medium, choco medium. Jennifer, makaka-DP 300. Comment yes if makaka-DP. Smaki yung likod na Trixie. Ang ganda nito. Medium size, pero large on tag. Best fit sa medium trick. Pamain ako, navy medium. Ang ganda. Navy med, 250. Navy med, ang ganda. Na dress. Large on tag. Best fit sa medium. Navy medium, 250. Navy medium. Jennifer, pa-PM sa page, now na. PM sa page, now na. Tabi ko to para sa'yo. Code natin dito, Navy Medium, Lock Mary MB, Lock Mary MB. Lock Mary MB. Kimchi Blue ang brand, small to medium na dress. Kimchi Blue ang brand, small to medium, pamain ako dito, tube. 250 tube na dress, nakaka-sexy pagpa-tube. Nakaka-sexy pagpa-tube yung dress. Pamain tube, small to med tube, 250, pamain tube.